Челсай путусты республикада 11 кластардағы үгіріншілерінің спартакиадызы ерче. Асқы сайманда пүйіл талығылық марыға 2002-2004 жылырдағы олар жылысқанар. Паста полғаны школада алынжа марғылар ертіріп, инкүстігілерін тапқанар. Иде аймақ сеніне кибіргі тертілі кізі сық болған. Біз шоғар қасқыс школызынан келгіпс. Онда мен бір пала қалғым. Онда команды немес ба? Ханжа палахчиза, ханжа палахчиза. Ол школы дыбстан инкстуга пала. Второго по республика Маргларн утполган. Где прай по многоборе сановсханда бала ларна утполган. Он пожил пока тоже хома не выспорше. Пожил минала зенче мох. Сахчем тоже сборная ходи декар была герк. А на республика допузан хома не выскюздер сахчем. Армия темненчиткан оларга идю хатыг марг программа закюрлче. Ин бастап 100 метрге чыгырыры, анын граната тастыры, турникте тартанары, бир орунан сегерыры, мылтыктын атары, халгын жызын 3 километрге чыгырыры. Прайпу көрімлеріне тұрыстық ертіпскенер, асқы сайманың біріктілген командызына кірполчалар. Пықтыр андар, өнінді асқыстағы лице-интернатын базы пилтір поселықтағы школының үгірінжілері ертполғанар. Мындығы читігілер идек. Бу югрыды гучерденилерінде чак ирене югренер прай оңдайлар пар полчатканның палгалыстығылар. 12 гызы біз талды болшыпс, аның общий командный полчы этап тарвайнизированный эстафета, разборка и сборка автомата Калашникова, паза строевой подготовка. Спартакиада чылсы иртелчеткенде югренчелерне оларны олуғ марғыларға ОБЖ паза физкультура югречелері темнепчелер. Чуртыс көзіче, Кёпчон арызынан пер, санығлы кізі талығы ирт болча. Мне кажется, потягивается мағыт болған. Это, гранаты что-то мен, ну, на это мағыт болған. А чорға мағыт. Пыс школы готовится плепс, и кем мағыт прошел пронимать, а на лыпс. Вот пыс мен, да, олығыс тоже прохатмыз. Менім хады. Аймы Гортер сонан прай командалар ағбында чылызып, спартакиаданың республика чардығында көсін ызырлар. Че ол марғылар прай чакиренің палғылыстық боларлар. Аның арпер демініз саңай пасқы оңдайлы ертер.